Hello, good morning. Good morning, Madam. Adedayo Olufemi. E good say you join us. E good as you join us this morning. Question wey be say we dey ask be say, how women dem go fit, mothers especially, go fit to balance wetin dem dey do for house with their pikin and also the wetin office too dey demand from dem. Make we first start to say how you first see this thing dey play out for our current, you know, corporate world today, concerning how mothers, you know, dey do for house and how they dey perform for office. Wetin be your opinion on this matter? Okay, thank you. I no think say balance dey o. There will always be a tilt. Something would always give. Sometimes it's the career, sometimes it's the home front. However, you just need to have a support system. So part time, you know which one be priority. So if for now your focus is solely on career, then you need to get maybe a nanny, your husband, in-laws, whoever it is that, you know, can form your support system that can help with the home front. Because part time, one thing go suffer. Maybe na the career, maybe na the home front. If you try to do everything at the same time, you go break. So I don't think there's that. There's always going to be a slight tilt part time, always. So the best you can do part time is to set your priorities and decide which one be priority part time. And once you decide if na the home front, then you know that, you know, like this morning, I no even know say I go make this interview. As they call me yesterday, I tell them say, ha, I get things for this morning, no. Pikin go go school, I will cook, I will do this. Yes. So I'm not sure I can make it. But then I got some people to come around to help with certain things, and that's why I'm able to make it now. So part time, you have to just make those decisions and find people wey go fit help you one way or the other. So e good as you take talk say you go need to carry people wey go fit help you and make sure say you fit do this thing. But e come be like say, shey e no possible say, as I just wan ask this one, shey e no possible say woman fit carry both of these two responsibilities back to back? I can't hear well, sorry. Shey you dey hear me? Yes, I'm here now. Okay, say e no dey possible say woman go fit carry these two big responsibility back to back and succeed in both of them, or at the same time. E no dey possible. E no dey possible. You go break. You go break. One thing would always give, whether it's your health that will give, or one thing go just give, or the career go give, or the home front go give. One thing go give. So e better make you know say you no be superwoman. You be human being, and this is how far you can go. So make you set your priority, make you know which one the priority part time. And at different stages, different things will be priority. Now na home be priority for me. Very soon, as my kid don grow, e don dey change again back to career. So part time, there will always be something that, you know, that would give. Okay, Femi, you don already talk about this issue of priority. Make we look, I mean, no be woman sit down on her own now, give herself belle, born pikin, you know, because, I mean, for person like me, I dey single. Now, if I hungry, I go cook wetin I wan cook, you know. But when another person don dey in the picture, when another man don dey in the picture, when pikin don dey in the picture, now you go come begin dey consider. You no feel say this kind conversation, we dey still talk about am in 2021 because of how society don overburden women with these responsibilities? I mean, it takes two people. Wetin you feel say be the role of men, you know, in ensuring say women go fit succeed on both fronts? I mean, na two of them get the pikin, no be so? Abi you feel say as dem born woman, na her responsibility since she die, say she must to do on both sides? How you see am? Yeah. I mean, I think men are beginning to wake up to that responsibility, and women are also beginning to become vocal. Now, before, olden days, where they go say, "I wan cook, I wan pound yam, I wan clean house, I wan take care of pikin." Now, women don dey ask. Women don dey, if the man no know what he suppose do, you go tell am, say, which responsibility you wan take for this house. Say na laundry, say na cleaning, say na baby, say na this. It's better to have these conversations before babies come in. So you go don know, say, okay, this na the thing. And for people wey their husband no too dey, maybe work, maybe offshore, make the husband provide wetin go support them. Maybe na nanny wey go live with them, maybe na a mother wey go dey pay salary. Wetin e go do, e suppose dey the support, because, I mean, na two of you bring this pikin come this life. And apart from that sef, if you no fit cook, thankfully, take out don dey. I buy take out often. Buy, bring home. No kill yourself. When you can, do it. When you can't, when you see say your body don dey request for rest, take the rest. Because if you break down and fall sick, nobody will dey wey go dey attend to you. Na still you wey go attend to yourself. So spell things out before you even get involved with marriage and children. This is my take on childbearing. Na how many children I go fit raise be this? Na two. After two, I no do. And when we have this pikin, this na the kind of responsibility wey go dey. You agree, abi you no agree? Spell am out. And as soon as the baby come, no, I made that mistake too early in the days. I would clean, I would cook, I would, I mean, I got back from the hospital by the third day, I was already cooking, I was already cleaning. I felt sick. I had to go back to the hospital. I was admitted again back in the hospital. So now this kind of mistake too many dey make, they no dey talk. But now people don dey talk. People are getting more vocal. So people are making requests, make demand. If the man no do, talk your own, make you ask. Say, "Oga, please, I dey breastfeed. You fit bring food come. You fit bring water come. You fit, clothes dey inside washing machine. Abeg, help wash am. I dey here dey breastfeed the baby." Don't try to do everything. Don't try to do all. You can't do all. Well, this one wey you don clearly state, so which means say, no be by Superman moves na you go fit use take carry this kind movement. You gats use your own hand. You gats use your own hand, put am in ways wey e go take favour you health-wise, because last last our health na im be key. If as woman wey you be, you no fit, you wan rush everything, e no go easy for you. And e good as you be working mom, you know as you go take set your priorities. That na one of the take-home points wey I go take from wetin you yarn. You talk say if you no fit prioritize the timing, share am, say, "Okay, now na my home front. The next one na my career." But the reason why I asked that question earlier be say, as for people wey no come get the privilege of the opportunity to get external help for all this kind of situation, like some kind situations dey wey na single mom na she be and she still dey work. If she no come get external help, you get any advice or ideas wey you go fit give them, make dem also fit still dey productive on both sides? If you no get external help, daycare dey, nanny for creche dey. So if you no fit pay for person wey go come live with you or in-law or anything, these organizations don dey wey you fit get according to your pocket. Okay. So you no need go for the very expensive one if you no fit afford. But these organizations don dey wey be say na their work be that. So if you need to take the child go daycare, na 10 weeks my baby don dey go daycare. No, I no dey kill myself. So if you think say this thing don dey kill you, e don dey too much, daycare dey, creche dey, all these external nannies dey. You no need bring them come house. If you no get people wey go surround you, wey go support you, and you think say the work dey too much, carry the pikin go daycare, or tell your husband say you wan sleep for now. You to take care of your baby, you to take care of your child. I dey go sleep. Lock yourself inside one room. Lock both of them, especially weekends. Lock both of them for sitting room. You go lock yourself inside room. Na the papa, you no go kill am. You go take care of am. So lock both of them in the sitting room, go to the room, take a break, rest. Weekdays, if you fit go creche, if you fit take nanny, go there, drop the baby, come back house, rest. Okay. Go pick the baby for 2 or 3. That way you can balance things. All right. Well, thank you so much. Now, Doctor, now, Madam Adedayo Olufemi, now we don dey talk to. Now she dey for New Moms Hub. She don already break am down for una. Say last last, stress o and relaxation as a woman, na your hand e dey. We go take break and see the ogbonge Good Morning Naija show. Plenty still dey to discuss on top the show. We'll come back now.